La principal diferencia entre los sistemas PyWater y Waterfall es su efecto antioxidante. El Waterfall lo es 3 veces más y así te ayuda a envejecer más lento. Cuando partes una manzana, al tornarse color café se está oxidando, pierde agua, degrada su sabor y su textura original. Lo mismo pasa con tu cuerpo, estás expuesto a agentes que te oxidan permanentemente. El estrés, el aire contaminado, las radiaciones, los alimentos y bebidas procesadas, incluyendo el agua embotellada. Lo mejor es tomar antioxidantes de origen natural de fuentes saludables. Esto no siempre es posible por nuestra rutina diaria. Qué bien que los sistemas de agua Niken te ayuden a resolverlo. Tanto el PyWater como el Waterfall te dan una limpieza avanzada en el agua, la mineralizan, mejoran el pH y ionizan el agua a través de su llave magnética para facilitar absorción. El Waterfall tiene además la tecnología ORP, es decir, potencial oxidorreducción en español, que hace más antioxidante el agua y facilita aún más la hidratación celular. El Waterfall tiene 9 etapas de filtrado, 3 de las cuales se relacionan a la producción de ORP. El Optimizer y botella deportiva también cuentan con esta tecnología. Combinar el Waterfall con Optimizer es una excelente idea, obtendrás los mejores beneficios Niken en agua. Por el contrario, PyWater y Aquapur Deluxe, que se adapta a dispensadores de agua fría y caliente para oficinas, tienen 5 etapas. Agrégales ORP combinándolos con el Optimizer.